county nigo chiachagetwe egere chirusie obugamberi kurwase ensemeyemo wosase ekionga kirikiare korokuna central government egerege sambaratishe obugambi bogende gochi regions wose chingako ao egere obugamberi obo bonyare koreta matunda intu Kenya nigo tubwate devolution nero tuachorete egere ire obugambi kurwase aria gatigati ya center ekoroku national ire gochiase chi county ntuto gachora chi county constitution area 2010 ekaros chi county 47 47 ekamanya goteba na national government enyare gosanga obugamberi obugambi amone chi county 47 America nero nabere singeche constitution yeito nige esabete mono ebintu ebinge kurwa ase constitution ya America. Yes. America nero nabo yarenge kare na nige komochikoba nere ebwato bugamberi ensemeyemo igaiche karosia chi state amisini 50 ekamanya koba chi states ye chigatwara chinguru cyo kwegambera na korosia mangana abo bono gweterase ingencho buneyo bakarusia obugambi kurwase national bakaira federal government bas na Kenya bono ikarigererie gatero na into tiatorosia igento kenga buneke asinga cha American constitution yabo ni anchire sana bagatena into torosi 47 counties kuruoro tokoreki toire obugambi kurwase central toibire gochiase